mayamgi nungainabagidamag leijadiba Makhal Mathel Manipur channel na mayambu ikok non na khurumjari ngasisu mayamgi ngahak pathanabagidamagta manipuri horror story mangkatahan jakiba Mirelkhul hariba wari adugi taruk suba tangkak mayamda khudol tamjari matau asumna yaimana yopak adu pairaga latel aduga loinana nongmarak adutta asum lakli mahana asum laklaga amaiba mohonbu phumkhiba ofam madu makada parap parap sangsilakli aduga akoibuda koilei leidun yengi amaiba mohondo ofam masida phumkhi aduga ofam masti matau karamna hawgatu laklaga mahaki nupi angangbu hatlibanu haiduna ngahakang wakhang khallaga leiri manungda leiribra leitibra haibatu khangdoklagi haiduna mahakna yopak adu paiduna haujik mohonbu phumkhiba ofam mato hogai ba horakli matau asumna mohonbu phumkhiba mafam mato hogai duna manungda kari kai leibagi haiduna hilaka matamdadi amaiba mohon leiramdrei matamdadi jaimada karino ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯅꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이큰 큰호우드나 둥롬덕이 야이마 콘전 아두 따바다 야이마도 강프렉 강두나 둥 온토그니 지행이 마다마두다 모혼도 마사뿐나 막 마이나 로이나 막 작티에 기박이 봉가 가티액라가 마이쿠 왕왕 가두나 레름리 마두 우버다 야이마 강프렉 강나 마하나 빠르비 요빠가두나 하이타라이 마다마두다 모혼도 스와이 망크리 마시르기디 야이마 ai kainoma tawraklagani aduna maga manaba yaba nati yum yonaba chilawrage haiduna mahak mafam mado thadokuna thuna yamna chelakle asomna yaimna yopak aduga lonana yum tamna chap chapuk chelakpadu yumnon kerodaba lambi pananga leiba mi hoisingna loina mak taribani kanagumba ma sorokta chapuk chapuk chele haibasi makhoina su khangle adubu thokpadi kinabanina kana amata tholaktri yaimado mayum jonaba asum chelakpada khanghodi mahaki tunglomdagi kanagumba amana taplama lusamadu pairaga tunglomda khangching chingni mahaki lusamadu ta yamna kanna sapsilakpa amati pairaga chingba adugi chaina khol na ngawdro leimaidu da nongmar adu da tharo tharo onduna khangle akuta pairamba yopak adusu jaga amada taraga lehori masidagi di ikhang khanghodana yaimna amu hawtuna chena bohodarakpada yopak ado ngasai musinbuna katheklaba maiba amaiba mohona pairaga tamatama changsilakli mamai moi punamado pungka katheklabani musinburabani mamit aduna ingau ngau pangli masidagi yaimado mafam kadaida chensen sige haiduna mahak akoibda koilei leina jinakli ngai khanghodi mohongi pungka katheklaba saktam maduna pudrung pudrung chensen lakuna yaimagi lurelado thabat etakakri masama tawduna yaima mafam madumakada thawai mangli masigi matungni mathangi yukni nongalakaba matam maduda mayamna hawgulakpadadi yaimagi thawai yawdrab hakchangdo lambida mangak tatlaga ihingna hingsaduna taraga leramli tholiba thodok asi kanana kamdongna karigidamak tawramlibano haibado kari amata khanghodri ngarang chabuk chabuk chenkhibadu yaimani haiba khanglakpada mayam punamang mipai thabainari aduga miyoi kharnasu chilakuna pau tamnari madudi mohongi mohonbu phumkhiba mangado kanagumba kharna tawkhairaga leramle aduga manungduna mohon leramdre haiduna tammi ofam madu tawata mayam amukke het kinakri karibu thoklagaba haiduna yaimanaga bichi sadana mangak tatlaga siramba sida hena kinarabani masidagi mayam do cheksinna yumdagi mapan thoktuna leinanabagidamagta hainakri masigi matung numidang waranggi matam moisilakli mahausaga manadana nong kanna mangsilakhi nong mangsilakpadu mayam punamak ngarangi nong howdo amuk tawgidoriba mali khullase karaida su amaiba makok chakpa ma leramdana punoi hek loida ko haiduna mayam ado taxi sonari
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯅ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯌꯧꯗꯕ ꯖꯒꯥ ꯈꯔꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯣꯝꯗꯕꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯋꯥꯡꯃ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌಾ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯐꯔꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯌꯣꯝ ꯊꯥꯌꯣꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯅꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯖꯔ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏ ꯂꯣꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯔꯥ?
asomna hairakpada hauji thulokliba miyo yaduna hoi aina loina mak kanba ngamjaba suna khoi kharadi aida sodina maki kanba ngamna ba hona jagi mohon hairiba amai bado mahakna lai sanaramba aduna mahaki phatraba thawai mirel sing mayam ama sanaramba duna mahaki maina chakuna tumkhraba masa aduda thawai mirel sing ado changchalli aduga nakoina tumnaba mai thab suna tabanina mahaki phana yamna chakthi khraba tumbadi ngamkhidraba haksang aduda amukhanna changchenduna thawai mirel sing aduna likai khulasibu ot pahro libani aduga amaba mohon su mahaku hatkhiba mahaku awaba pi khiba likai khulasiri ariambada loinamak manghallagi khaladuna torok libani masidagi kananabagi damakta aina haribase mayamna yabiyu harakli matamadudha mayamna kari karma wafamno ikone yagadoribasibu aikoi khulasi thadokuna chakhinaba lambi amata leitre hairakpada haujik tholok libami yeduna khulasi dagi chathige hairagadi aikoi leinungda achauba surunga mohut kadabani adumna surunga mohut laga aikoi ki khulase langthokuna chatlabadi kari amata tawba ngamlaroi aduga tawgadabadu surunga si hutpa matamda ahingi pung 12 dagina pung ama phawgi manungda hutkadabani aduga surunga si hutpa matamda sizinnagadaba khusul khulai punamak aikoina achauba puja ama toro matungda pangthokadabani nattaba thoknabadi aikoi aremada loinamak siragani hairakli wafam adu tabada leiriba singaduna kari kanadabada adugi saruk yarnaba miyam singasina khul taba lambi asi sengdokadabani tingkhang tingang u pambi punamak yanhatkadabani yengu aikhoina sidagi khulasi lanthokpa yaba lambi asongi wangase uba phangli asok nakna leiraba lambi asi bu kaidobagi aikhoina surung hutuna matam manghangadoribano aduna kanadabada matam manghangadabagi saruk aikoi mafam masida hawriba jamlaba chambalai tinggang sing uwa amadi songjaliba singase sengdoklaga chadanaba tawrasi ahambada lamai chagliba se hana kadanaba honasi aikoi anak manak nakpada leiriba toyar sing asidagi amadi pukri sing asidagi aikoina yamlaba ising sokatuna ising chairasi hairakuna khulladugi ningthowune leiriba miyo yaduna hairakpadagi mayam changduna ising soktuna lamai chaglibaduda joro joro haijalli asomna tawba matamda haujik khulasida nongna tholokliba amaiba aduna adumna tawdunaba amadi aina hairiba surung hutpagi thabaka sida oina mai wonsinabagi damakta kayara khanna hairi adubu kanamata magi watabidi mayamna hauriba sambalai pambising tingkhang panba pambising amadi uwa sing ado yanthatuna kakatuna asoma sum changsilakuna khul adugi lanthokpha oiriba konthong ado mamit magna uri khajitang ngaisalakla haibase makhoina su uri mafam adu yawunaba makhoina tem khaiba yanthatpa matamda sumnagi minute kun hena pharori lambini masidagi di mayam changduna mafam adubu sengdokpa amadi makhoina chaliba jagadu da chakli mai singado ising hajenduna muthnaba honari masidagi di yahan hana chaliba sengdokleba singado khunja mayamna su koilei leiduna yengdun leiribani atoga maikai mari dana yamna kanam lamai chakchilaklibani tawriba se nomani asida humni asida parap makhoina sengdoktuna chalodaba taragadi khullase maina bura oina chakpada makhoi su yaukigadoribani matau asumna makhoina sengdokpado hek loibaga khanghaudana khul adugi thofam oiriba konthong makhoigi gate adudagina makhoigi ngasai chatpa horiba yangthatuna kakatuna chatpa horiba lambi aduda le horiba jaga paring adu phawba amukthangda mai brong hawraktuna mafam adada sengdokpa yauriba amadi lambi semliba singado pulap oina maina chaklei tawriba asida nauna maiba oina thorokliba khul adugi miyo yaduna aina ngasaina haira asuguma thabakse tawbuda yaroi haiduna aina haiba wa nakhona tajiba karigino haiduna hairubada kadomdino khangdi nipana ha kharana thuliba thodokase nahanga tawhonba soidana oiramgani nahana haiba yade haibagi damakta nahana sigumlaba thabakasi tawhonba natra haiduna phunglauna saugalaktuna haujikti laikai adu leyami punamangna chakliba mai marak aduda nongna thoroliba maiba adubu laktru langchanki matam aduda maiba aduna nakoi sidi afaba takpa yaba minati hairamduna mai marak adudagi kaiduna chenthoraklaga khul adugi yum macha singda lotuna leirakibani aduga khunja sing adusu mai aduna chaklaklabanina lambi adusu semba yadre aduga ising soktuna ising chairambadasu waraduna loinamak toknari maikai mari maina som chaksalaknabada numit taba phawba chakdakhi mayam punamado
ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯌꯧꯗꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟꯕꯨꯅ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯪꯍꯥꯠꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯏꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯎꯔꯕꯒꯨm ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯣꯝꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯆꯦꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯕꯒꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯄꯪꯊꯤꯟꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯑꯃꯠ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫